Joshua Van aa ṭhuat ṭhan lai nak kong kan van chim hna lai. Ralaimi June nikhat ah Joshua Van cu aa ṭhuat ṭhan cang lai tiah theih a si. MMA lei ah Chinmi chungin arfi bang kan i zohthlammi hna lakah pakhat a simi Joshua Van cu ralaimi June nikhat ah tuah dingmi UFC 302 ah aa ṭhuat ṭhan cang lai tiah theih a si. Khi tikah amah he aa chuah dingmi hi Tuluk fighter Sumu Jaji a si i amah hi kum 28 minung a si ti theih a si. Joshua Van nih cun aho he kan i ṭhua lai timi kha amah pheisa a langhter rih lo. Sumundraji cu MMA ah puai 22 aa ṭhua cang i puai 16 teinak a hmu cang. Puai ruk a sungmi a si. Teinak a hmumi puai 16 chungah puai 13 cu knockout in mi a tei hna. Hi pa hi UFC ah kum 2018 in aa ṭhua i puai ruk chungah puai thum a sung i puai thum teinak a hmu. Teinak a hmumi chungah voihnih hi bonus a cotu a si. A tungsan hi pe nga le lehmah pariat a si caah Joshua Van nakin lehmah pathum a sang deuh. Cun ban sau zongah Joshua Van nakin lehmah pasarih a sau deuh. UFC bantamweight ah aa ṭhua tawnmi a si nain atu hi flyweight ah tum in aa ṭhua hnik tiah theih a si. Joshua Van cu UFC i aa ṭhuat cangmi voi thum ah teinak a hmu i MMA chungkhar ah rang ngai in a min a hung lang. April ni ruk ah khan Brazil rammi Lucas Rocha he i ṭhua ding in rak timhlamh a si nain Rocha lei tlamtlin lonak a um caah an rak lorh ṭhan tiah theih a si. Mipi hna zong nih thapek ding in hngak cio hna usih. Kan lawm.